Davidna zingkum 1000 kachikathā apamli okthuiki kajipāliya, thangkhamang Prohowui shimli rākapam kajina ringphāmeikharei kaji hi, zingkum 80 rāokthuilaga, awui shākhi sāphunglaga thuihao. Ina chakum November li Kangsangli khaung atamli, mayarnaobing athum shākha makuna, mayarnao mangna camp li rāzanglaga, chili kupthang chili gaharnao akhana share sāi. I Vareshiwui ramli pamkālala zingkum 30 church makāmana. Kha chu camp sāra kajina, zimiksho khani full day rāzanglaga, iwui experience li hānglu jiakha, ina zingkum 30 apam khangateili church li mazangla ringphākhavai kazatpāliya, zimiksho khani thang Varivarāwui naongarāli rāngayurpamlaga, awui tui nganāla ali masotmi, ringphāmeikharei da ana share kasā chi, rāzangda khalei katongana chi nganākhuilaga Varivarāli masotmi kajina. Ithum hithāda Sunday kachida city hili pamlaga, mi hiyāna Varivarāli khorumkhavai vangda rāzangda khalei hi theilaga, Varivarāli ningshilāka, rāzangda khaleiwui purpose pā hi khiwui vangla chang, Varivarā chili Varivarā sālaga, khorum khangayi a chili khorumkhavai vang rākazang sāserda leira da phaninga. Monday wui eina aya Saturday ngayā rāshung chaoda lungli, ngalang chārlāk eina Varivarāna phasā kaphāla mi, ning khamathingla milaga, kachapwui seihā kasālila zangkhui, masot khamiwui seihā kasālila zangkhui, haophok thatthatlaga semkā kaphokwui program lila zangkhui, mirin kupkasangwui program lila zangkhuilaga, ngalang chārlāklala productive sālāk kahaiya sense of fulfillment chi milaga, hapta peida ngalang chār hi aja hili ithum asangvana Varivarāli khorumkhavai rākachip kaji hi, hiwui climax thāda ringphālala ringphā matailāka. Varivarāli kachungkha ningshi. Hithāda ithum ngalang chārlāk eina otram ngatha ngaroklaga, ithum ngalang pheilaga, lairik tamlaga, shimkhur semkālaga khaleiwui alung hili, hunnakhui alung hili, ithum Vareshinao sālaga, ithumwui ringphālāk kahai akha chi khikhala jiakha, Varivarāli katheiya ngasotnaobingli ngayurlaga, city wui alung chili ngateihāng kahai khamibingli sāngmeida mangayurla, honda Varivarāli kathei ithumbing hi ngashik ngasaklaga, ngalonlaga, okthuipamlaga ngachakyang kahai ning chi marāpai ngasak kaji lumtur eina leida khalei. Ayang asin khikhawui Kotla Basiwui, ashi care group wui retreat, zingkum akhawui retreat chi, aya ithum Sanchuiwui shimli, athum mi Sanchuiwui shim chi puiching eina mi 50, 60 rāpamlaga rākazip ngarumai. Chili ishiwui choir li zangda khaleiya Ramsangphina awui testimony share rāsālaga, ana Delhi li kharā atamwui memory chi phaningung, hiwui eina thuilaga Bangalore li tālui, hansangui, laga ana shim eina shokki chili, avuvuna seihā sāsangmilaga, ya inao, nana vāki kaji ram chiya, dharma khangateimang kaji apam, ngateihāng kahai apam chili, church makhalei apam chili vāki kaji kho da, awui ningli Tangkhul church leisāra da maphaningmana chi. Avawui ninglila hiyākha kazipda lei chi matheivāsāmana chi. Kha ana hili rāzanglaga, rākazang chili chumlāk eina, thāda church rākakāmang maningla, awui talent chi shichinlaga, ana laa kasā aja choir lila active sālāk eina zangda lei. Laa kasā kaji hi, hiwuili laa kasāmang maningla, ana pamda khalei tang chili eina tangda, ya, ishi tang hiya laa kasā tang sāsa da, choir lila chungda zangda lei ka, kathā khala ashi matheimana. Chithāda sārāsumlaga Varivarana lumashanmilaga ara, a otpam samphanglaga, a quarter li Moti Bagh li pamda lei. Kha chithā sālala Kotlawui care group hili, ana manglārin chili, ali shape sāmimanla rarkakā kaji, aruila haptawui meeting hili tāzangshon. Ajawui apam chili sharing kasā chi, special retreat chilila thāda rinsit eina tāzanglaga, saklāk eina okthuikahai chi ashee hi, pheisāwui shong kachungkha maleimana chi. Kha ana hāngchang, khalei kateokha chili ringphālāk eina Varivarali ningshilaga, ara awui pāngli Varivarana regular income kateokha mida khalei chiwui pheisā chiwui value chila theimei kajila. Chi shikachin chila mathāmeida shichinlaga, ana aya awui sharing kahāng chili iwui ningli kachungkha ringkaphā chi, oh, awui experience hi yaron ngalā kachungkhana relate sāda leira da iwui ningli phaninga jiko. Hili church li rākāda khalei hi thāda yaothui rāphāphā kaji maning, consistent sālāk eina rāching kaji kachungkha zanglākda lei di. Varivarali ithum ningkashi misei. Varivarana na chili shānkhuilaga, ili shānsangmilaga, shitkasangbingwui, awui shimkhurwui, thāda naongarābing hi ngarumkhung eina ithumli thāda semkhami kaji hi, nana city li pamlaga, nawui ningli ngachaknyang kahai chi marāpailākranu. Chihuilāk eina mapamranu, kha nali shitkasanga chinaongarā shimkhur ngarumkhung eina khalei hili ning haklāk eina Varivarali ningshailaga okthui kapai mirin kaji chi nawuila ngasāranu kaji hāngngai. Arui Bible pāmina pāshok kahai chiwui akatang chili khi hāngdo jiakha, chieina marikhong chili zangda khalei athum katonga china tui chi ngakhum kachang machang kathāda worship kaji chiwui atamliya, athumna pamsanglaga Jishu Khrista chili khorummisei. Laga khi hāngkhala jiakha, na hi kharinga Varivarawui naomayaralāka kaji chi theikhuilaga, ngayi akha shong leida khalei apam chiwui eina, ngayi akha shong chi kankakhui kahai tharan, ngayi chili zatlaga tara khangaphāwui lungli khangacheena kachihuina, athumwui ningli kachilāk eina leikasāwui eina, Jishu Khrista china rāzanglaga vingasak kahaiwui chili, hiya Varivarawui naolāka da Varivarali ngakhumsanglaga khokharum worship kasā kajipa china vātangda. Aja ngashun hili rāda khaleibing hi, ithum katonga hi na Varivarawui naomayaralāka, ili huikhamiyalāka, khamunga Varivaralāka, mirin hili, okathui hili yangsanglaga sovereign sāda mungda khalei chi nanei kajiwui conviction chi leilaga, chi acknowledge sālaga, ali mikhangayiya masot chi milaga, Varivarali pamsanglaga, khokharuma mi avāva ngasā ngasakngai. Kala hiwui eina shokkathui chitharan, chiwui khokharumwui ning chieina shoklaga hapta peida Varivarawui mangāli ithum otram ngatha vāngasakngai kho. Athang seihā kasālila pānhaira chang. Awui naomayara kharar chi zimiksho hangmati thangwui mangāli, a eina awui naongalāvana kathi akha leihaoda, kathi shimkhur chili visit sāra da vāthui kahai atam chili, naomayara hina ashiwui kayāngwui eina gari chi thaokhuilaga main road shokra kaji atamli accident tālaga, Mrs. Khaionlawui naomayara chi gari chili thihaira sai. Accident tāla thihaira sai, hankhung tharan. Naomayara kharar chi thihaira kaji eina kakhanipa hi Bombay li pamlaga Bombay wui eina ashāmeiwui kathi chili ungzang kajina. Chili ungchap ngachālaga leishilāk eina shimkhurwui circle kaji chi kaiphok haowa. Unglaga ala nganuilakha eina kazāda lei chi, kathāla hi yākkasak kahai chi matheimana kha, kazā unghaoda ala Imphal li tālaga, tāngahālaga, Delhi li kakāna phāmeira da Delhi li kakā kasāna. Achonthang ina Sunday li mention kasāpa Mayopamwui maramli hāngda khaleina. Chieina Mayopamna hili kālaga, kazāt hi ngahālaga, chotsang kahai chi kasā tharan, avava eina asara chi, achonthang chi Delhi li kālaga, anina Delhi li kāshung cham, anaomayarana khaksui ngasām cham, da chi, aya, awui kathi angun chi shimli phungungthui kahaina. Achonthang Friday evening chi awui condolence service li vāzanglaga, ishiwui 12 centers li mi puiting eina, ali katheibingla, makatheibingla, rākazipsallaga, ya, mikumowui mirin hi thākazang chang kaji chi ithum machukngarummi, seihā sāngarummi. Avava chi kupkhaleolaga, handshake sālaga, naowui vang kashapna amik chila hungping eina worlaga, chiwui alung chili thāda phaninglaga, arui changva, ning chi yarui katonga leihaoda kakhanang kachotwui lung chili chang. Amang ngachak yang eina, mi khipākha makhalei atamli, nganaochao eina phaningungluiki kaji khangashei kachotpa chiya masamphangrangda. Kha thālala arui thāda rāngarokda khalei chi khakshi ngaknai. Awui ningli ana hānga chi, ya, Varivarālila chang question na sāngailāka chi. Kha thālala kathāra, Varivarāwui apongna phāmeihaokada kajipa chili rākupsanga chi. Varivarāli question sāngainai. Kharing ram hili ava avā sāda naongarā mati chili nganao hila kharar khani chi. Zimiksho hangmati thangwui alungli kharar khani chi thāda zatthui kahaina. Hiwui preparedness chi malei kaji. Laga hiwui okthuivāki kajiwui alung chili, Varivarāli sangkahaiya mi akha sāda okathui ram hili ithum okthuida leilakha, ithumbinglila hili violence sālāk kahaiya storm china rākhangaphit thāda, shimkhur hilila aruihon atam hili mirinwui kakhanang kachot hina rāngaphitshanlaga pheikārda khaleiwui kachot kaji chi imagine masārarmana chang. Nashi shimkhurnei sāni chiya, ishi shimkhurnei sāni chiya, khanang shengsengla, khanang meikharlapai da bai. Chara chila mathingmei sengmeilapai da. Kha miwuinei kaji masā, nali chiyākha ngasheiakha, ili chiyākha ngasheiakha, hikathā okathui apam hili, aja ithum kachungkha hi, hiwui khararchan sangda khalei hili, samphangda khaleiya, ithumwui masi phanrorda khaleiya, kala okathui samudrawui tarana ngaphaoda khalei lungli, okathui thāda ithum katonga hi okthuida leida. Hili pāshok kahai text wui mangā chang chili khi leisādo jiakha, John the Baptist li Herodna kuiranglaga naongalāvali tray li present sāda mikahai chi, John the Baptist wui sākhangathabingna angun chi akhuihai phunglaga Jishu Khristali rālaga report rāsā kajida. Chitharan Jishu Khristana sākhangathabingli hokhuilaga immediately chi, sei, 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 marikhong chili zanglu da marikhong chili zanglaga athumna kong mari ngayi lakh khavak chili vāthuihaowa chi. Lakh khavak vākathui chi mi katongana theihaoda, katongana surhaowa chi. Surnalaga Jishu Khristana rāda khalei mi katonga chili awui pao khamathā chi hāshoklaga awui sākhangathabingna kazing yingki jihaira amei. Chihoserhaolu, mi hiyākha hi arui huihaiakha athumwui kashak kazā kali vākhuimira khala kaji tharan Jishuna machihohailu, pamngasaklu. Athumwuili leikasā version kateo ngatei ngateida account li sangsālala, khamui phangā khai khani china mi kayākhali mizāhailaga, mi katonga chi zākhui kahaiwui chili, Jishu Khristana mibing chi chihowai chimo. Zatlu da athumli chiholaga zatmahungda leilakha, Bible pamlaga immediately jihaoda, ngalāngda Jishu Khristana sākhangathabingli, cho, nathum marikhong chili zanglaga ngayi vāklaida vāulu, Jishuna kasoi chida. Jishuna kaso kaji kahāng nganālaga marikhong chili zanglaga athum chi zatda khaleina. Kha athumwui shongzawui alung chili, ngazinwui eina, matangmangranglakhawui eina, athum marikhongli zanglaga ngathor pung 4 vākashungwui alungli, ngayi hi ngaphaolaga siphan zingrot chi marnāhaoda, athum chi ngachee ngachamlāk kahaowa chida. Ithumwui mirin hili mi akhamang maningmada, mi kachungkhawui mirinli, nana Varivarali theisālala, nana Varivarawui kahāng nganālaga, awui kahāng nganā chiwui athishurda aphei karsālala, mirinwui storm hiya leiser phalung jihaida. Mayopamshi shimkhurli nao khani zimiksho 40 thangli rākathi hi, ashi hi Varivarali makathei vang einala, Varivarana tandi khamila, Varivarali ngavaplāk eina zatsāni hikathā kathi kasār mashokmara da hāngpaila mahāngpai jida mirin hiliya. Ithumwui mirin hili aja, yo, iwui mirin hiya shimpan nguikahai haida vei. Seihā sā kachakchaklaga ngalā khui sāda, shimpan sāda. Kha rāpānakha, shimpanwui alung chili, thāda shiphan chingrot kharā thāda, mashina rāphanrorda khalei hiya, ithumwui ning hili, marakhali, chukmajalaga. Shimpan rānhailaga ara ishim makapan hiya, ili Varivarana masomi kapai leihaoka. Thāda iwui vangva, nawui vangva, kachichāna nganingda khalei, samphangda khalei, chiwui pressure pa chi, china mataimeikap haomo. Athumna kahāng hithāda lei. Nana yaron ngalā sāda leilakhava chang, shimpan kahaiya, ringphālāk kahai kachungkha thei jida. Laga shimzangpan chinava, ringphālāk kahai mayar ngalā kachungkha thei thuihaowa ji. Shimpan kahaibingna mayar ngalābing chili yangvālaga athumwui mirin chi ringphāmina kaji. Shim mapanrang mayar ngalābingna shimpan kahaibing partner samphangbing chi yanglaga ringphāmina kaji. Avavali nganinglaga chang. Ini khaniwui mirin hili, iniwui shongza hili, ina ot sāda khalei, zatda khalei, Varivarali otram ngathada khalei hili, Varivarawui kaphaningwui apongli zatlala, ina remind sāluishitke. Ithumwui mirin hi, mirinwui storm hiya, katongana samphang phalunga thāda. Ithum katongana samphanga. Chili nana kathāda ngasungkhala kajipa chi khamataiya haida. Jishu Khristali Manglā Katharana shinonni jiko. Kali shinon vākhala jiakha lamhāngli chipina suivai Manglā Katharana shinon vāi jimo. Varivarawui Manglā Kathara china Jishu Khrista chili period akhawui vang makaphā chipi china ali suilaga kasui chili tātungkhavai vang Manglā Katharana shinonni ji. Jishu Khristana awui sākhangathabing chili marikhongli zanglu da kahāng nganālaga zangda khaleina. Laga ana kahāng kakaso chi nganālaga kazangbing chili, shiphan chingrot hina, samudrawui khangaphao hina, khangachee khangacham chi experience sāngasak kaji. Bible chili hāngakha, athumna zatphāphā thuikahai maningda. Thākha deliberately Jishu Khristana kasoda khaleiya, kahāng nganāda kazat apam chilila storms va leipaila machang. Leipai. Aja nawui problem khikhala chang. Nawui shimkhurli leida khaleiya, ya, nashi shimkhurwui naongarābing chi, ava avāna yanglaga, naongarābingwui mirin hi, nawui mirinwui storm thā kaji. Nashāvāwui mirin hi, nawui vang storm thā kaji mirinwui. Hina nali ningrak ngasak, khanang ngasak kaji. Nawui khamathān chi mapei khangasak thāda. Hithāda phungda khalei katongwui lungli, athang hili naongalāvana ya share kasā thāda. Hikathā city, mi katongana ngachee ngachamlaga, hikathāli dharma makhalei thāda khaleiwui alung chili, kasui hak khaleida khaleiwui alung chili, ithumna storm hili kathāda fare sāra do, kathāda ngasungra do jiakha, hili ithumna pātā mamānakha, Jishu Khristawui presence li, Jishu Khristawui presence pa china khangatei khuikharā thāda, aja na eina ila, inina problem hili ngasung mamānda zatlaga, society hili leida khaleiwui alung chili, kali khalei, nana vang ngayinkhuikida kasā chi. Zingkum thumrā, church makāla ayarli okthuida, zimiksho khani thang Varivarawui mangāli rākapamna. Zingkum thingkha khangatei pamli pamki kajipaliya, thangkha Varivarawui shimli rākapamna kajipa chi hāngpapa kaji maningmati. Kachangkhatwui experience kahānglāka jina. Ithumwui mirin hili, ithumli hiwui storm chi rāhairakha, hiwui Bible pam hili pālaga ithumna machutkhui kapailiya, nali khi phaningung ngasak do? Hi kharā tharan na kathāda react sā? Ithum kaikhava ning teohaoda. Ithum kaikhava Varivarali question sāthuihaoda. Varivarali nur ngaharlaga, kachang maningmana seihā kasā hila, kaji tākameina. Kha hili Jishu Khristawui sākhangathabingwui vangva, awui thikasurbingwui vangva, ithumwui storms atam hili Varivarawui promises, Varivarana khi ngashitra khala chi ithumli remind sāngasakki kaji. Hebrew 13 wui 5 li Varivarana khi hāngla, Jishuna khi hāngla jiakha, ina kahāngna, ina nathumli mahorhailākmara, nathumli mamalailākmara, chi mamalailākmara, mahorhailākmara kaji hi Jishu Khristawui promise da. Varivarawui promise da. Iniwui kachot kharā atam chili, iniwui emotional strength hi eina, iniwui leida khalei ngasotnaowui circle wui pangshap hi eina, iwui khalei lan hiwui pangshap hi eina, inina storm chili ngasungra kaji marakhali saklāka. Kha nali hikathā kachot kakhanang kharā tharan, Varivarawui promises pa chi na maphaningung khala chang, chi phaningkhaung kaji hi important sālāk kaji haida. Kakathumli mirinwui hikathā storm hi kharā chitharan, ithum hi Varivarali kapailaga makathei thāzangda chang. Adoniram Judson hi American nao, Burmali rimeikapta missionary sāda chihokhaungpa chi. Ana Calcutta li ungzanglaga, chili kapam chi machāthuda, apreiva ani Burmali vālaga ministry chi haophoka. Zingkum shini chotlāk eina khāngsai, manglā kala mahuikhui chi. Varivarawui kaphaning lākla hiya. Hili zingkum shini foreign ngaleiwui eina, miwui ngalei rālaga, ngahong hili ot rāsālaga, zingkum shinili manglā kala mahuikhui chi question sāphok. Chiwui thili awui nao kharepa chi, aniwui nao kharepa chi, kathina pharāta hao. Chiwui thili nao kakhanipa chi kachāng shini chishatli thihao. Chiwui thili apreiva kharepa Nancy chi thihao. Chieina Nancy thikahaiwui thichang kachāng akhaniwui thili Maria awui naongalāva hi thihao. Chotna haida Adoniram Judson na, "God is to me the great unknown. I believe in him, but I find him not." Hakkhamahā Varivara, ina makathei Varivara, ina ali shitsanga, kha ina ali masamphangmana, chiuda. Awui khanangna chotna kahaiwui lungli, missionary akha sāda Burmali ana ungra kajiwui kachikat hi kapai maningmada sakchākhui chamlaga zat kajina. A sakchā kharepa chi nao kathum thiserhao. Kakhanipa preiva chi nao chishat mati thihao, mati ring. Kakathumapawui chi akha pharākhui. Awui mirinwui kachot ministry hi kapā chitharan, ina Rat Tucker na kakapi awui biography pālaga chap chap, chap chap laga pāpaida awui khararchan chi. Hi kachangkhatla, kachangkhat missionary na hi ringlākla, kathāda khāngkhala chang, kachithā sālala, ana awui shitkasangwui lung chili, Varivara chili kapailaga matheithumana. Kharingkaphā pava, Vareshi ithumbing, storm face sāda khalei pava, inina Varivarali matheilala, Varivarana inili thei shimo. Sākhangathabing china ngayi lung chili, ngazinwui eina ngathor pung mati, kathum mati vākashung lungli, ngaraklaga Jishu maleimana. Athumna Jishuli kapailaga mathei kajila, kha Jishunava athumli yanglaga thei kajila. Jishuna kali vākahai do athumli chihokahai chiya, Jishuna kaphungtungli kāthuihaowa shimo. Kaphungli kālaga ana seihā kasāda khalei chi, marikhongna zatki kaji apongli mazatpaila, masipa china phanung phanvā sālaga, khangui apongli zatthuikahai thāda. Chikathā ngacheelāk kahai atam chili, Jishu Khristana thei. Abrahamwui rao shanao Hagarna nao vaikahai chili, Sarahna shanaopa hili, ningyāng mungthum shanaopa hinala kha langsonghao, Sarahnala Abrahamwui naovaida khalei chili yuikashi, yangkashi chila mikumo sāda rāpailaga, mapampaimara da, sāshilāk eina thuirek rek china, shanaopa hi mapamramda, yamkazang haoda. Ana yamkhuilaga, shim chi hohailaga, desert akhawui spring akhali, Shurwui shongfa chili, a thihaora da ana, uru ongalem chili vāpammi. Kazingrao rārāsai. Hagarna kathā chi khisā chila, iwui akhavaiva Sarahna sāshina da sāhaoda, i makhāngrarmada, mapamrarmada yamkazatna jihaoda. Maningmana, na naovaira. Na akhavaiva chili ungpamsanglu. Hanungluishitlu. Kajipa chi, ali comfort rākasā chi, Hagarna khi hāngla jiakha, oh, ina makatheiya Varivara china, ili yangsāmi Varivara chili, ina ara theihaira jida. I have seen the one who sees me jida. Ili yanglaga khaleipa chili, ara ina theihaira, chiwuivangna hiwui uru ok hili, Beer Lahai Roi phokra, kaja. Apam hili, ili yangda khaleipa chili, ina kathei samphanghaira jida. Nawui mirinli, iwui mirinli, ini khanina Vareshi akha sālaga kazatwui lungli, iniwui seihā kasā mang ahānkā khami thāda, Varivara hi makhalei thāda ningli rāpai khangasak atam ngavā kachangda chang. Ina hotnada khalei apong hili, atam chālāk eina success masāngasakmana, athei matheingasakmada, hikathā kachot atam hiliya, Varivara hi khalālāk eina theikahai, thuikahai thai, kashitkasangwui promises wui lungli kharinga ithumbing chiya, ya, makathei Varivara china ili yangmida lei, theida lei kajipa hiya, ithum shitsangki kajihaida. Atam akhali Helen Roseveare hoda, a hi author la sā, missionary la sā, laga a hi medical doctor la sā. Chieina medical doctor akha sālaga Congo li ana missionary sāda vā kajida. Kachangkhat Varivarali commitment leilaga khavā atamli, Congo hili khavā tharan, hili leikasā, mayarnaona dominate kasā apam hili missionary sālala, shanao sāhaida ali kachipat ti chi. Ala awui personality va strong sālāka chi. Kathā sālala, thāda matung makānlaga, awui seniority la mayang, awui sākhavai ot chieina ngapaikhui phaphālaga, khangateili chuimeida haikhamiwui maringkaphā chi experience sālaga ana Varivarali, ya, Varivara, ina nali akhamang poka, iwui missionary sāwui ministry effective sāmeikhavai vang, ili igahar akha milāklu se. Laga igahar chiya medical doctor sāngasaklu. Doctor gaharnao akha leisāni, igahar leisāni chiya, mibingna ili thāda machipatmara, mibingna ili thāda treat masāmara kajipa chi ana phaninglaga kahaolāka. Kha Varivarana mangahānkā khami thāhaowa chi. Ana Congo hili pamlaga, ashiwui civil war rālaga, rebel group bing hina ali rātukhui. Rātukhuilaga ali narhaoda. Laga narhailaga thang ngayā akhava, ali 29 October 1964 thang hi. Hithang ngayā hiya ali narkahai apam chili, sipai mayarnaobing chi rāzanglaga, ali rāshaolaga, apāng eina shimen khuilaga, kayāngli shimen shoklaga kathaklaga, awui ahā chi kathak tekmihaowa. Ashimang eina, ashi chila longlonglaga, thengunglaga, khamanui atam chili, ka chili shimen zanglui chi. Shimen zanglaga mayarnaobing china ali chili rape zangsāmi chi. Jishu Khristana Varivarali seihā kasā thāda, Avāvali, ya Varivara, nana khisāda ili herhaokhala, nana khisāda ili yangkheihaokhala, ina zatda khalei shongfa hi khangui shongfa haola, nana ili hokakhui maningmala, nana hokhuilaga zatlu chili kahāng khanganā shongfa chili zatlaga hikathā ot rāshokpaila, nana thakmeida hi prevent sāmipai chi, awui ning eina kachungkha phaningvai jida. Awui mirinwui motto chi, If Christ be God and died for me, then no sacrifice can be too great for me to make for him. Kaji chi awui mirinwui motto na ji. Jishuna ili leishilaga iwui vang chikatmida thimiya kaji mashungakha, ina awui vang kachikat kachili chungna kahai maleimana jida. Ana hiwui experience hi samphangserlaga, naoda awui ningli phaningkakhui kajipa chiya, Varivarāwui kaphaningwui alungli kānshoklaga shok maningla, katonga hi Varivarāna theimamanlaga, ali pangkhamei thukkhamei commitment chi leingasaklaga, a hi international level li well known, ana kakapi lairikbing, Varivarāna tampakli kathān, Varivarāna kaphungli kathān, mi kachungkha vang sokhami ngasālaga, zingkum 90da apā akha kashunglaga, ava maon sāthuihaoda. Aja ini khaniwui mirinli nana kachangkhat Jishu Khristali theilaga awui disciple sāda zatakha, Varivarāli kathei shimkhur sāda, Vareshiwui shimkhur akha sāda zatda leiakha, chiwui alung chili nganaipat kahai kachot kachāng, temptation maleilāk kaji mirin ringchingra kaji maphaningasei. Kachikathā chi rākashok tharan, iniwui ninglila, ina kapailaga makathei Varivarā china ili theida lei kajiwui conviction pa chi khalei kaji hi ithumwui shongzali hina ngachon kajida. Varivarāna rāngachonkhami atam chi perfect timing lāka. Hiwui khararchan chili yangakha, ngathor pung 3 matili rai jimo Jishu Khristana. Jishu Khristana kharā chitharan, athumbingna Jishu hili ngateida theihaowa jida. Khina khala chi, kameona da ngacheenaowa ji. Jishuli ngacheenaowa ji. Chieina Jishuna khi hāngkhala jiakha, mangacheealu jida. Athumna ngacheeda khalei chi khipā do? Jishuna disguise sāhailaga athumwui sokhami akha sāda rāda khaleina. Inina maningsāngmada khaleiya, ngacheeda khaleiya otshotbing apong akhaliya Jishu ngasāsāpai sila. Jishuwui khangarān sāsāpai sila. Marikhongli zanglaga tara khangaphao chi Jishu Khristana shokkhangasak thāhao. Azing chili tālaga shitkasang kateobing jihaoda. Athum hi shitkasangli ngatarlāk eina Jishu Khristawui sākhangatha thāda leingasakngai. Jishuna chiholaga kazingram vāthuikahai tharan, awui sākhangathabing hi shitkasang mateongasakngaimana. Athumwui shitkasang chi ngatarmeikhavai, angayung khuikhavai vangda shokda khalei otshot hi accident eina maningla deliberately Jishuna plan sālaga, zanglu, marikhongli zanglu jihaoda. Laga chili kazat atam chili nang kahāng thāda, atam sālāk eina mangaphumranglaga Jishu Khristana rānganaimi, rānganaimilaga, chiwui atam chili athumna Jishuli ghost na da ngachee, Jishuna, I ghost maningmana, ina, ilāka jihaoda Jishu Khristana. Nana maningsāngmeikap chi experience hi marakhaliya, nawui hakmeikap chi sokhami sāsāhaipa kho. Zatda khalei tungli hi iwui sharuk masāni jiakha phāra kaji hi kānshokhai tharan, ya, chiwui experience hina aja iwui mirin hili Varivarāwui leikashili shānglāk eina phaningkhui ngasak hi chang. Ringshilāk eina okthuirā kahai katonga hi khon kashi maningma kho. Phasā ngachānlāk eina okthuirā kahai katonga hi khon kashi maningma kho. Fail sākahai shongza period akhali kazat hi Varivarāna favor makasāwui mirin maningma kho. Vareshinaobingwui vangva katonga chi blessing in disguise onpai kajila. Achonthang Thursday thang chi Elion li hospital li phungvālaga, ishiwui SI Wormichonna, Ojā, nathum tongna seihā rāsākhami, ninglumtur eina hospital li vāshunghaira kho, operation sāhaora da. Ninglumtur eina hospital li zanghaira jimo. Laga khaleilaga phone rārākasā atamliya ngateihāng eina, ya, Varivarānala iwui seihā kasā mangahānkāmi thui chang. Varivarānala kapo chi makhuisangthuimi chang kajiwui point chili vānganinga jida. Elion hili operation sākhuilaga shokrānhaila mashok chieina, Avava hina sang kajiya, nao hi operation na kuphailaga struggle sālaga leisai. Athumna stretcher li sanglaga nao hi khamakhao ungakha ashee chi nātanglila ung, khamonla unglaga, as, bleeding hi mangasāmthura, chieina operation sāluira da ava chilila kasāng mangachek ngasakla da Elion na tui matuila jiakha, ya, ojā, thāda chili chang nganurlaga khuisanghaora kajina, nao china, mama da, inao chi chotna kahaina. Laga ili mama ji, yo, shālaga ila chang chapshishui eina. Laga, arama song ngachin songa, Varivarali ningkashi, Varivarana kankhami, achuva hithāda raivāshumhaoranu, achuva ngavenglaga shimli khuiunghaira da. Point na kachili, ana Varivara ningnung kunna Varivarali seihā kasā hi, Varivarana yangmida lei kaji chi, circumstance chi, situation chi, pung atam chang chili rākakhanuk tharan, ala chang, Varivara, nava ili yangkhairi chang, iwui seihā kasā mangahānkāthui chang ji chiti. Kha chiwui vang eina nur ngahānlaga matangthuihaila, nao chili khuizangthui kahai tharan, chukmeida Varivarali seihā sālaga chihānlaga, ithumwui mirin hili Varivarawui leikashi china atam sālāk eina ithumbing chili, ithumna ngacheemeikap kaji, chipa chi iniwui blessing wui saruk sākhangasak kaji hi mashānkhui kathei vang eina kho, mashānkhui kathei vang eina. Nawui kasak khalak rālaga, saknaoda chihānkhavai makhaleiwui, maikashiwui, kakhayakwui mirin hi nali ringngasaklaga, Varivarana atam sālāk eina nali rākankhamiwui sokhami kahak kaji hi haklāka. Ikhalattawui mirin hilila Varivarana hikathāwui experience hi kachungkha leingasaklaga, ya, Varivarana ithumli hokhui kahai sālala, thāda nganaipat kahai shongfali mazatngasakmana chang. Varivaranava iwui zatda khalei shongfali mikyan chi chang, michinga chang. Varivarawui ngachonkhami pāng mashimana chang, nguikahai atam maleimana chang, atam sālāka chang. Khāngkahai, chotkahai, khanangkahai katonga hi sokhami onngasakching ngasaksāra chang kajipa chiya phaningkhui kajila. Mibing hina sākhangathabingna khili ngachee ji do, tara khangaphao chili ngachee ji da. Athumna tara hi ngaphaolaga mashi kaphanli ngacheeda khalei chili, Jishu Khrista athum akhavana tara tung chili nai kajila. Athumna ngacheeda khalei atung chili khipāna nai sāti, Jishuna nai, ana control sāi sāti. Iniwui mirinli, inili ngahik thāthaoki kajida sāda khaleipa hiliya, khamung chi Jishuna da wei, atungli ana munghaoda. Jishu Khristana kharā tharan, Peterna, ina exam, ameinala, thākha, ilila se, tara chili zatngasaklu, mangaphumla da kahāng china, Jishuna rālu jida. Jishuna kajipa chithei, Jishuna tara chili kazat chithei, laga Jishuna rālu kaji kasā tharanva, ala thāda second thought maleiluila, lak lak lu, tarali zanglaga vā kajiya. Mangaphumla zatvāi shimo. Laga zatvālaga, yo, tara da chi phaningung chi, ngaphumthuihaowa jida. Yo, mei. Sāmeikap kaji seihā kasā, effective sāmeikap kaji seihā kasā chi Peterna chili seihā kasā jida. Khi hāngdo chi, help me. Ya, ili ngachonmilu. Ngaphong kasā china khisāda ngaphum jikhala jiakha, awui focus chi shift sākahaina. Hikathā kakhanang ngachot kharā tharan, ya, mayopamshiwui shimkhur, Varivarala question sāngailāk kachang, kha kathāora. Phākhamei chi Varivarana katheina kaji ungpam masang chili pamsam samphang jikho. Ithum kachungkha ithumwui problem chili ngahikthat kahai leikho. Overwhelm sākahai leikho. Ringkaphā katonga problem la li thuihao. Kaikhava, akhalattawui mirin chila, akhalattana shitsang ngasaklaga, zatthuikahai leikho, khiwuivang khala problem chi hak kachangkhat kaji, chot kachangkhat kaji. Kha chiwui problem chiwui alung chili, problem chiwui atungli naida khalei, mungda khalei hakkhamei pa chili, inina focus masāla, problem chili marnada focus sāthuikahai kaji hi. Ngaphum ngasakki kaji tara pa chili, moonlight ni chi khangaphum chili, thāda reason sālaga pam ngaphumthui chila. Khangkā ngasak, ngaphong khangasaka, tissue chili yangtit sāni chi phāki. Kha chiwui alung chili, tarali zangkhayu, khangaphumma Peter china, kathengli kapam, ningmaong kachar Thomas li mataikhamei akha chi khikhala jiakha, ava, amei ili ngachonmilu jina. Makhayu Thomas liya, khayu Peter na mataimeiya kaji pa chi, hāngkhangarok chi khili khala jiakha, ava chiwui khangachān makathukwui lung chili, athang Wormichonwui thāda, ya, chihaiphunglaga, ya, amei ili ngachonmilu kaji chi, ningthanlāk eina seihā chi, flowery language mazangluila, thāda ngachonkhami chi kahaolāk eina mangahikthatmei eina po tharan, Jishuna pāng chi lanshoklaga, hei shitkasang kateowa jina. Khisāda ili shitsangphokla pheikālaga mashitsanglui ji. Ningsanglāk eina church li rālaga, Varivarāwui otramla ngathazat kajina. Kha iwui mirin shongza hili iwui kakhao maungshungthuda, ina manganingkhangai apamli nganing ngasak pam ngasak, mapamngai apam hili sāngna pam ngasak haokada, ili somira da ngashit kahai pa chili mayangluila, iwui problem chi ngashun ngayā chi thāda chukmachu pamlaga chili marna chukmachu haoda, emotionally la iva ngachān hao, physically la iva ngachān hao. Jishuna kahāng pa chiya, nali athang haokaphokli hokakhui Jishu chi chichinga. Awui ngashit kahai chi chichinga. Nawui mirinva explanation sāmamānlaga ringki kaji maningmana, shitkasangwui lungli. Hakkhamahā Varivarāna. But he is unknown to me. I believe in him, jida. I ali shitsanga kaji pa chi hānga jida. But I find him not. Ina mapokpaithumo. Amik eina matheipaithumo. Ina pokkapai, iwui amik eina theida khalei katonga chi negative mang. Varivarāna sokhamiwui azak akhala mathei. Kachikathā atam chilila, Varivarā chili, shitkasang chili parlaga kazat kaji pa chi, athum, Jishu Khristawui sāngathabing akha sālaga, ithumli Jishuna chithāda okthuingasakngai jina. Aja ithumwui problem ngatei sālapai kho. Marakhali ithumna yanglaga, ngasotnaoli yanglaga, athumwui mirinna Varivarāna sokhami mirinna da, khalada hāngkhangai leisālapai kho. Kha ina hāngngai jilo. Thāda shimkhur kachiva hi, miphu kachiva hi, ithumna shitkasangwui shongza hili kazat chitharan, shongza hili rāngashunglaga, masina shiphan zingrotna, mirinwui tara khangaphao china, mahikthat ngasak haoki kaji problem thāda, face sāser kho, face sāsera. Pheisā mang eina mayanglu, shimlui mang eina mayanglu, phasā kaphā mang einala mayanglu. Ithum hina measure sālaga ringphāda leira chi maningmade. Nali Varivarāna matailāk eina Vareshiwui mirin hili okthuida leilaga, ana matailāk eina nali kachishong strengthen sāngasakngai do, nali kali mataisangngasakngai khala jiakha, mik eina theikapai, pheisā eina lokapai, ot katonga hili langmeikharda, mik eina makathei nawui manglāwui mirin hili ana strengthen sāngai kho. Chiwui vang eina, ithum shitkasang chi, staying strong kaji pava, Varivarāwui tuingashit chili ina maparchurakha, panglāk eina mangarakpaima kho, manganingpaima kho. Laga problem chi, nawui mang haida dala maphaningalu. Problem leiser kho. Kha ithum Vareshibingwui vangva apong akhaliya, problem kachungkha hi blessing in disguise sāsāshon kho, nana shitsang titrakha. Ning masuitāsa, Varivarāna nali thānmida lei kho, nashi shimkhurli somida lei kho. Hiwui alung hili, ini shitkasang eina ngasolaga, Vareshinao akha sāda samphangran, chingri kahai, saikar kapai shitkasangwui lungli samphang kapai, khamathān ringkaphā chiya deprive masāngasakasei, khangateili deprive sālala, Varivarana ithumli somiserranu.